Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini guys, pagi-pagi udah hujan lagi di kawasan Samarinda Sebelang Kelapa Dalam. Nah guys, alhamdulillah hujan berkah, kerja pun tidak bisa. Akhirnya kita lanjut bubuk manis saja. Nah ini guys, truknya tidak bisa kerja lagi karena kondisi hujan dan di lokasinya licin sekali guys. Nah ini guys, jalan raya hujan. Nah ini guys, di bengkel lagi asik bengkelnya. Oh ini guys, pemandangan gerimis mengundang tidur. Hujan di pagi hari boys. Mantap guys, hujan guys. Pemandangannya hujan guys. Wah ini yang mau beli sayuran. Kayak gilur.